Эки хүннүң мендизи-биле. Мээң бир мергежилим ортопед база болгай мен. Ынчангаштың мергежилим аайы-биле ада-иелерге ажыктыг болгу дег кезек чүүлдерни харын чугаалаарымза эки боор деп бодап тур мен. Чогум болза харын шуут 20, 30, 40 чыл дургузунда ажылдаваан мен. Амдыызында ынчап кээрге харын шуут дуу улуг дургулга бар дээрге база харын шын эвес-тир. Ынчалза-даа харын хөй эвес үе-даа болза ажылдааштың, кезек ындыг шуут эң бөдүүн кижиниң билир болгу дег чүүлдерин харын чугаалаар болза, ында харын ажыктыг боор ужурлуг боор дейм. Ынчап кээрге ам чаш кижи төрүттүнүп кээрге, эң-не бир дугаар бүдүн ол диспансеризация үезинде хайгаарап, шупту эмчилерни эртер боор чүве. Ынчангаштың ам ортопед кижиниң бир эң-не мындыг кол көөр ужурлуг аарыы дээрге харын дисплазия тазобедренного сустава дээн-не. Ол чүл дээрге, ам латин дылдан алыр болза, дис дээрге-ле харын бир-ле чүвениң шын эвес чоруй берген, баксырай берген көргүзүп турар кожумак болуп турар ийин. Ам плазия дээрге сайзырал дээн. Ынчап кээрге ам шүнчүк чүзүнүң шын эвес сайзыралы дээн деп диагноз болуп турар. Ынчап кээрге ам харын тургузуун сайгарар болзувусса, шүнчүк үттүг чарынның ол үдүнде тел кылдыр турар дөңмек сөөгүнүң бажы, ооң соонда ол бажын шып турар чүс хавы. Ол шүнчүк чүзү, ол бүгү-ле ол чүүлдерден тургускан болуп турар. Үттүг чарынның үдү, үттүг чарынның бо үдү, дөңмек сөөгүнүң бажы, ооң соонда ол чүстүң хавы болуп турар. Ам ынчап кээрге ол кайы-даа үш кезек шын эвес сайзырап болур болуп турар ийин. Чүү-даа болуй берип болур болуп турар. Бир-бир болза бажы-даа шын эвес чедир сайзыравайн барып болур, чедир сөөктелбейн барып болур. Чүс-даа болза ындыг анаа эмнеттир шөйлүүтчел, ындыг быжыг эвес болуп болур. Оон бо үттүг чарынның үдү база чедир сөөктелбейн барып болур, азы эмнеттир улуг болуп болур, алгыг болуп болур. Ындыг болуп турар ийин. Ынчап кээрге ам чүү канчап баар, бир эвес дисплазия улаштыр, дисплазияны харын эмневес болза, дисплазияны эмневейн турар болза, колдуунда-ла эң-не ындыг хөй таварылгада болу бээр чүүл дээрге ам уштунар апаар болуп турар ийин. Дөңмек чүстен уштунуп турар апаар. Бо мында бир чурук бар, ону көргүзүптейн аа. Бо болуп турар-дыр бе? Ынчап кээрге кадык чүс бо болуп турар. Ам дисплазия үезинде чогум бо чаа төрүттүнүп кээрге чаш төлдүң бо сөөктери бүдүнү-ле бо үттүг чарын сөөк кылбас ийин. Бо анаа улуг кезии сөөк боор. Бо кезек черлер болза анаа кегжир боор. Дөңмек сөөгүнүң бажы база колдуу эң негизинде кегжир боор. Оон чоорту ортузундан сөөктел эгелээр бо черден. Оон ынчап кээрге бир эвес бо кегжир сөөктелбес болза, чүстүң ол үдү эмнеттир алгааш-алгааш, бээр өрү баргаш-баргаш, шуут чүстү, дөңмектиң бажын ол үттен үндүр, үттен үнүп тур апаар. Чүстүң хавы шуут херлип каар, ынчалдыр көрүңер даан. Чүстү тудуп турар сиир база херлип каар. Ында анаа кижиниң, кадык кижиниң болза бо үттүг чарындан дөңмек сөөгүнүң бажынче барган ындыг сиир бар аан. Ол сиир тудуп чоруп турар ийин, уштунмас кылдыр ол сөөк. Ынчаар орта шак-ла ынчалдыр баргаш, оон сөөлүнде анаа ындыг үнүп кирип турар ындыг, анаа ындыг чүве апаар. Оон кижи улгады бергештиң чандаш баштаар, ындыг апаар болуп турар ийин. Ындыг-дыр бе? Ол чогул. Ынчангаштың бо кегжири, чогуур үезинде сөөктели бээр ужурлуг болуп турар. Оон ам сөөктели бээринге таарымча чок байдалдар кандыг болуп турар дээрге, чогум 100 хуу эвес, ындыг байдал бар болза-ла, албан ол чүс шын эвес сайзырай бээр деп ындыг чүве болза, чогум харын шын эвес болуп турар ийин. Анаа таарымча чок байдалдар тургузуп турар деп болур болуп турар ийин. Ам чеже-даа, ынчалза-даа чеже-даа таарымча чок байдал бар болза, ол чүс шын сайзырай бээр база, шын база сайзырай бээр болуп турар. Ам чамдык таварылгаларда мыя ол таарымча чок чаңгыс безин байдал шын эвес сайзыралды тывылдырыптар болуп турар ийин. Ам ынчап кээрге кижи ада-иениң талазындан болза, харын дыка шын эвес чүве болза, дыңзыдыр чөргектээри болуп турар. Шаанда база харын ол Японияга чоор бе, кайы күрүнеге чоор, ындыг дисплазиялыг ажы-төл эмин эрттир хөй болуп турган. Эмин эрттир хөй болуп турган. Ынчап кээрге ам чүге ындыгыл дээштиң шинчилеп өөренип көөрге, ажы-төлүн чөргектеп тургаш, шуут дыңзыдыр шарып кааптар турган болуп турар. Буттарын шуут доп-дорт дыңзыдыр шарып каан. Ындыг таварылгада бо үттүг чарын турган болза, шуут шүнчүк бо турган болза, буттарын дорт шарыптарга, шуут ынчап баар болуп турар. Дөңмектиң ол бажы бээр шуут кырынче ол кегжирже базып алган турар боор, чии шала дашкаар үнүксээн турар боор. Оон кайы хире үр үе дургузунда ынчалдыр турар болдур, шак-ла ол чүстүң хавы-даа шөйлүп каар, ол сиири-даа шөйлүп каар, бо кегжири база чии ээжеп, харын хээректелип эгелээр ындыг болуп турар ийин. Оон үр үе ынчалдыр турар болза-ла, шак-ла ынчалдыр чүс ынчалдыр сайзырап чоруп турар. Ынаар мындыг оңгак, таптыг болбас, бээр мындыг шала шөйбек боор, өрү аайлыг. Оон чорза, харын ынчаар уштунуп турар апарып болур боор. Ынчангаштың ам дисплазия эң-не эвээш чоннарны көөр болза, харын Африканың чоннары болуп турар ийин. Оларда болза ам ажы-төлү авазынга халбактанып алган буттары-биле шуут куспактай тудуп алган турар боор, ынчалдыр. Куспактай тудуп алган турар таварылгада үттүг чарын шак-ла мынчап барган турар, бо ынчалдыр. Мынчалдыр туруп туруп алып турар, дазайгааш турарга, дыка таптыг бажын ынчалдыр ол үттүг чарының үдү аспактай тудаан турар болуп турар. Оон үр үе мынчалдыр турар болза-ла, үттүг чарын шын сайзырап чоруй баар болуп турар. Ынчангаштың харын-даа чаш ажы-төл ынчалдыр дазайгааш турарга, эки таарымчалыг болуп турар. Эки таарымчалыг болуп турар. Чүске шын сайзыраар байдал тургустунуп турар болуп турар. Ынчангаштың харын дыңзыдыр шарыыр деп чүвени кылбас болза эки. Ортопедияның талазындан алыр болза. Чаа.